sa teed? Ma pean kooli jaksama perekonnast luuletuse kirjutama. Minu isa igal ööl... Helistab, et on meil tööl. Et talle helistas ülemus. Minu isa veidi... Et kas ta töötab elu lõpuni? Hea tööd. Hea tööd. Kuule, ma sain ära muuta. Nii et homme õhtul ma olen olemas. Kuule, me vajame abi. Mis abi? Kellelt? Mis abi? Me oleme noored inimesed. Meil on käed ja alad küljes. Vanasti oli palju raskem, meil ei olnud pesumasinadki ju. Ja inimesed olid ometi õnnelikumad. Vaata meid. Kurat, pesumasin on, aga elu ei ole. Mina ei küsi kelleltki mitte mingisugust abi. Ma ei ole invaliid. Me teeme graafiku. Me oleme teinud juba graafiku. Siis teeme uue graafiku. Jagame ära, kes... Me oleme juba jaganud, kes... Kas sa mäletad, mul oli venna leile sünnipäev? See on okei. Meid niikuinii ei olnud kutsutud. Kõik teavad, et me ei tule. Elista oma emale. Ma elistan enda vanematel. Ma ei tea, elista oma õele. Mõel on endal väikesed lapsed. Sa tead väga hästi. See ongi väga hea. Mängivad koos. Laupäeviti on meie omad seal, pühapäeviti nende omad meil. Ma kirjutasin kooli ka. Selle matemaatika asjus. Näed, sinu isa palub abi, miks meie ei võiks? Sest tema on haige. Mis nüüd siis? Miks ei saa kaks päeva järjest vihma sadada? Ma ei tea. Sest öö on ju vahel. Mul mõistus siiski ikka nokib. Noh, mingil määral. Noh, et ma saan koos Katriniga kodus õppida. Ta hakkab katsile sooja toitu tegema. Ja kool lubas katsi matemaatikas aidata. Eraldi ära laitamine. Et kuidas? Ei, mitte mina, nemad ise. Noh, nad on kohustatud. Jah. Ei ole liiga hilja. Mis asja? Kus siin? Kohed olen.